Aijja 13 tarík Disembor 2016 mongolbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyóide hailla 7 nombor nemere Alitanjor mazé Lawakai uggúa miting goijjé, zeçé Ruáingga ókkolore dhakiyaré domki diyé. Mongdur uttore komicon zadde íbaye ze zaga ókkolor mazé za foittó héçe nozai, oinno fara ókkolor mazé zar, zai baade Ruáingga ókkolore beca beci zulum gorí loncori. Mongdur doine báiyo manjí Dónghali hóde fara yíanor mazé arekkán sekkem bandíbolla bóliyaré ordar gorí diyé remuye. Mongdur uttore Zimmonghali hóde fara yíanottú añctho zon Ruáingga maiyafuaindóre zulum goijjé militariye. Mongdur uttore Zamoinna hóde fara yíanor mazé Ruáinggar zominor mazé accíl de dánore furai diyaré sái gorí félaiyé militariye. Mongdur uttore Buraciddara hóde fara yíanottú 7 tarikor din uggúa Ruáinggare cóhid gorí félail, zibár lac goto hailla 12 tarikor din faiyé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyóide hailla Mongdur doine 7 nombor nemere Alitanjor mazé uggúa Lawakai miting goijjé, héçe 25 zon foijjonto Ruáingga farare mireppa ókkol dhakkíl, dhaki baade foila cúrur mazé ek nomboror córot diyé de tuáñra hon decór, e decór en hoiyé de yíanolla, e decór óile e decór kanun mana foribó ar kanun mutabek sola foribó en hoiyaré foila córotor mazé ítarare yían hoiyé. Dui nomboror córot diyé de ehón zibá cútin saik gorér híbar mazé kessú manúic ókkol añára loon nofarí, ziínoré tuáñra zoldi aní rakó, yá baade hítara cóo endilla fotó mari añárattú zoldi gosái diya forer uore, hén hoiyaré ítarare hoiyé. Tin nomboror mazé ziín niki farar mazé maiyafuain ókkol ek farattú arek farat hórot diyé, hítarare tuáñra Lawaka zaiyaré tulí félo, ar gurafuain ókkol óiye de ítarare tulí félo, hén hoiyaré hoiyé. Sair nomboror córot diyé de e farar mazé 540 sóuan foijjonto gair kanuni gór baindé de asé, héttu uottú ehón añárar hañsé ordar aiccé de 480 ekkán báñga noforibó, baki gór báñgi féla foribó, ziín niki Disemboror ahéri óite óite tuáñra nizor gór nize báñgiyaré zendilla niki añárare gosái do, yá baade nógoró de óile beci hálot hóraf óibo hén hoiyaré ítarare domki diyé. Ehónor woktor mazé Mongdur doine ziín niki endilla Lawaka ókkol asé, ar híya baade endilla loncori zetará niki kinse keng loiyaré asé, hítara Ruáingga ókkolore noiya noiya kanun banaiyaré zulum gorédde yían zanaiyé. Ehón Bormar Tamada U Tin Joye zibá 13 zoinna uggúa komicon banai diyé Arkanor mamalaré tahkik goríbolla, zeçé dui lombor raza foijjonto asé. Íba ehón Arkanor mazé aiyédde dui din tin din foijjonto óiye, éçe kessú zaga ókkolor mazé Mongdur uttore giyé, ar endilla zagar mazé beci issá zar zeçé honó mamala no. Giyóide hailla Gozibilor mazé helikoptar loi ítara aiccé de woktor mazé endilla hodún Ruáingga maiyafuain ókkol muúntu foijjé zeçé hotábattára fusár loiyé de éçe hítara nizor sáñte ziyán óiye híyan hoiyé. Endilla ítara zai mottor ziín niki militari loncori ókkol asé hítara maiyafuain hín beggúlunore dóriyaré Moppara foijjonto lizaiyaré beca beci beizzoti goijjé ar endilla maradóra goijjé. Ar uggúa Ruáingga morotfua zibá ódode sái sái reppo accíl de éçe híbayó moujud accíl. Foila cúrur mazé híte dár goidé woktor mazé endilla dui zon militari muúntu fori giyé goi. Hítare foila cúrut dóri mottor uggúa añsar maijjé de íbar mazé adá foran giyé goi. Yá baade maradóra goríyaré ligiyé goi, ehón foijjonto honó hóbor nái. Ar sái sái reppo aiyédde íbar muúntu ehón bout dhikka torika ókkol ítara banar ziín taráttu ze cisín lager híin hásil gorédde, sirif Ruáingga ókkolor honó mamala nogorér bóliyaré Ruáingga ókkole zani faijjé. Aró ítara zai baade loncori appuye beca beci zulum gorédde yían beci perecanor sáñte zahir goijjé. Giyóide hailla Mongdur doine Fáiyo Manjí hóde Dónghali fara yíanor mazé yar agottú yó fosín dhákottú ekkán kinse keng asé. Giyóide hailla asórottor thaimor mazé uggúa remu zibá Kiladengor gáñthittu ek gari foijjonto fulic loiyaré Dónghali giyé, zai baade farar mazé góli beccór mazé ekkán gór ziyán Ansarullar gór, bafor nam Kobir Ahmod, híyan zoldi báñgi felaibólla bóliyaré hoiyé, ziyán zaga yían añáráttu sekkem bañdá forer héng hoiyaré remuye nize baze ordar gorí diyé. Buzái ze hoiyé de woktor mazé no mane aró beca beci beizzoti goijjé. Yá baade hé farar óicor mure zaiyaré Ansarullaye buzái de woktor mazé arekbar remure farar óicor mure hoiyé de woktor mazé óicor mure foijjonto beca beci domki diyé ar beizzoti goijjé. Yá baade ehón tor farattú gas gusala tuliyaré zoldi sekkeng híyan bañdí diya foribó, hén hoiyaré aró gorom ordar diyé. Ehónor woktor mazé zibá mijjé cómot mazé remmu foijjé íte hár zaga ókkolor mazé zaiyaré Endilla Rohingya ókkolore beca beci zulum gorer. Ar ze kanun ókkol ehón íte banar kanun hín Rohingya ókkololla buliyaré ekkán zehér boni giyói buliyaré hár farattú zanaiyé. Gelde 7 tarikor din Mongdur uttore Husinja Bura Siddafara hoóde yíanor mazé binna sóre militeri goliyaré Rohingya ókkolore beca beci zulum goijjíl. Yá baade hédin lotiyaré uggúa Rohingyar murobbi háñzi gilgói, zibár nam Dala Miya, bafor nam Usman, 66 bosór umor. Ehón hédin loti tuat accíl egana gucthíye, gota hailla Mapparar hañsar mazé, gudar hañsar mazé lacóre faa giyé, zeçé mari félai baade gara félail. Ehón Rohingya ókkol ziín niki dóri nizargói, háñzai féler, iínoré mari mariyaré honó lac foijjonto tuai nofade héndilla militeri ókkole ar Mog ókkolor áta gara féladde yían dahá zar, ziyánolla giyé de hailla tuillé de lac íba meçir bútottu tuillé de yían zana giyé. Tuli baade íbaré endilla janaza foráiyaré giyé de hailla dofon diyé. Giyé de hailla Mongdur uttore Zammainna hoóde fara híyan yar agottú militeri tabá gorí baade bilor mazé hodún dán ókkol accíl, zeçé fagiyaré zul ói giyé goi. Giyé de hailla militeri serhani foijjonto zagar mazé oin dórai di furai di félai de yían zana giyé. Ehón Rohingya ókkol farar mazé nái, ar hítarar mal doulot ókkol ziín accíl iín saf goríyaré Mogor áta háñçai félai far, aró ziín zominor mazé endilla dán ókkol accíl, muúmikkálla uijjon iín saf gorí borbad di féladde yían zana giyé. Ziyánolla Rohingya ókkololla buli hár cizottú marum gorí féladde yían Borma gormentor ekkán dhoóñr polisi buliyaré Rohingya ókkole zani faijjé. Ehón militeri zulum Mongdur uttore Zingkhali foijjonto foóñiccé goi. Zingkhalir mazé militeri goille de woktor mazé 30 zon foijjonto farar maiyafuain ek góror mazé zaiyaré sáhara loil. Yá baade militeri héçe foóñsi baade 12 zon militeri héttu ancto zon maiyafuaindóre sai sai basi basi loiyaré zulum goijjé. Yá baade baki maiyafuain accíl de iínoreyó no cuçé, iínoreyó beca beci endilla biyossor goríyaré beizzoti ókkol goijjé. Ziyánolla ehón militeri fecon banaiyé de honó Rohingya maiyafuain ókkolore endilla bat nodibá buliyaré tará moksod banaiyé buli Rohingya ókkole antas goijjé. Ziyánolla fottí din fara ókkolor mazé sirif yíanor cikar Rohingyar maiyafuain. Aijjar hóbor eddur. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.